Hello. Allô ? Allô ? Allô ? Tu es une fille ? Ouais, je suis une fille, ouais. Ouais, ouais, peace. Et tu n'as pas lu Beautiful Bastard ? C'est quoi Beautiful Bastard ? Tu connais pas Beautiful Bastard ? Beautiful quoi ? Bah, Beautiful Bastard. Attends, t'es une fille et t'as pas lu Beautiful Bastard ? Non mais t'es trop un bolos. C'est comme si tu disais, t'es une fille et t'as pas de shampoing. Mais qui est donc Beautiful Bastard ? Beautiful Bastard, c'est moi.